HKBP Kebayoran Baru bermakmur. Yes, yes, yes.
Pras, selamat pagi Amang dan Inang, selamat hari Natal. Kami mau mengumumkan, mohon maaf karena sejak kemarin itu kabel listrik yang di depan Triguna ada korslet dan terbakar. Jadi sampai sekarang satu fasa daripada jalur listrik kita tidak bisa hidup karena belum diganti semuanya. Itu kejadiannya sekitar jam 6 sore kemarin, makanya yang malam juga tadi malam kita agak sedikit gelap-gelapan di sini. Jadi mohon maaf AC kita tidak bisa kita hidupkan, mungkin agak kurang panas kita di sini, terutama nanti untuk yang di atas ya. Oleh karena itu sekali lagi kami mohon maaf. Dan yang kedua, sesudah ibadah ini kami sangat memohon kerjasama dari kita semua, karena space waktu kita sangat singkat. Ibadah kita 1,5 jam, sementara nanti jam 10.30 akan ada lagi kebaktian yang berikutnya. Jadi minta tolong kita langsung bisa meninggalkan gedung gereja, karena begitu kita keluar gereja ini akan didesinfektan dulu. Setiap habis ibadah kita akan melakukan desinfektan. Jadi supaya nanti pergantian kita dengan yang jemaat yang ibadah berikutnya tidak terlambat, karena kita live streaming dan ini kita share ke luar, bukan hanya di gereja kita. Jadi mohon kerjasama kita semua, selesai ibadah ini kita langsung bisa meninggalkan gedung gereja, kita keluar dari pintu belakang untuk kita langsung desinfektan di sini. Mungkin itu Amang Inang yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi mohon maaf atas ketidaknyamanan ibadah kita karena sistem pendinginan kita kurang baik. Terima kasih.
Jemaat yang terkasih, kita akan memasuki ibadah Natal pada 25 Desember pada pagi hari ini. Mari kita bangkit berdiri untuk menyambut prosesi para petugas ibadah Natal pada pagi hari ini. Jemaat, kami persilakan duduk kembali. Kami persilakan duduk kembali, jemaat. Maria ya situtu maho ale boru Sion, marupulup maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumopoto, ibana do raja ni hadameon, sileo dame tu salut bangso, atikpe mangadopi pandemi COVID-19 dope hita, sahatu tikion marlas ni roha do hita di pesta parningotan, ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Di bagasan las niro hasi songoni, hupa saat hami matu hamu. Selamat hari Natal madihamu, lasma rohata, ai nunga rosi palua hita. Selamat hari Natal madihamu. Di bagasan uduk dohot Serep niroha, tapahibul marohata marsaor dohot Yesus naung tubui. Asa tung sikop las nirohata marede mahita. Oh
Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar di todi parbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatay, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huwidahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasadana siyan amay, gok asiniroha dohot hatuaon. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami, amani Tuhan Yesus lehem. On taon paduahon hami makalason hari hatutubum. Di hamamasa ni pandemi COVID-19 sia. Sai pinuji maguarmu nabadiai. Alanaung ditikirho hami bangso. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon tu hatiuron. Jala di padumu hodo hami naholakian siakko. Gabe saor muse dohot ho. Gok halalas ni roha do hami alanii. Say jalo maha mauliaton ni roha nami. Naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amen hudul mahamu. Tauruti muse marede siang buku ede nomor 22 ayat 3. Tangihon hamuma patik ni debata. Imanatar surat di Filipi bidu 2 ayat 12b. Mardongan biar dohot lomos ni roha. Ulahon hamuma haluaw muna. Atong rap mangido gogo mahita tu debata. Laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata. Sai pargogoi mahami. Mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tau ditu muse maredes yang nomor 48 ayat 5. Laos rim mahamu jonjong. Di bagasan uduk doho serep ni roha, tatopo ti madosatta di adupan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan para si roha na sumurung, ni ojar ni holongmu rodoho tu portibion. Seorang diinganan na leha, lau makopop hami, gabi tiruan di hami. Asa maroha panguluhon hami, maradup pondongan nami jolma. Alai sipata, sai olo dope mian hosom dot late ni roha di diri nami. Asih maroham di hami ali Tuhan. Pargugui hami makaholongi dongan nami jolma doson diri nami sendiri.
Sian hasanga pemidoho tuat tu portibion, laho paluahon hami, gabi tiruan di hami, asaradi hami tuat sian akka hajonjongan nami, mangaranap dohot mangurupi akka na patut urupan, lumobi alani pandemi COVID-10 sia, alai sipata, hicu dorohanami, manatap dohot manarihon akka nagali dohot na met-met. Hape nung ngadidok hatam, asa gabi halak para si roha hami, songok ko para si rohai. Asi maroham di hami ale Tuhan, pargugoy mahami gabi para si roha, songon ho para si rohai. Roma ho mangingani hami, asa marlas di roha hami mangulahon romo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha, say unang tulak kami, say tangihon mahami, ala ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ay songonod do holong ni roha ni debata tu portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang magoganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Hudul mahamu. Tauduti Muse Marede sian nomor 57 ayat sada. Hata ni debata turpuk di pesta parjolo parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Yesaya biddu 62 ayat onom ro di 12 marsikat sorim mahita majasa. Nunga hudokon tu atas parikmu ale Yerusalem. Aka parjaga manipat ari manipat borngin toktong dang olosip nasida. Hamu ale akana pasingoton Sion tu Jahuba unang tung marpat sadian hamu. Ibana pe unang tung marpat sadian laos hamu. Paima di pahot Jerusalem jala di bahen marbarita di tanoon. Nunga pola maruari Jahuba tu siamunna dohot tu tangan hihagugonna. Naso tupa belehonokku emem panganon ni akamusum. Jalan asotupa be inumon ni halak sileban tua anggurmu, naung hinangalutonmu. Ikon laos halak na pangkukuhon, mangaton emi, uhud mamuji Jahuba, jala laos halak na macatarhon, manginum tua angguri, yak kaalaman ni habadioku. Ruar mahamu sian akka harbangan, Sai pahornop hamu dalan di bangsoi, paletes hamu dalan balubungi, paduru hamu akka batu,
Patidak hamu ma partonggol di tonga-tonga ni aka bangso. Ida ma nung mapola martikting Jehova ro di ujung di tanoon. Paboa hamu ma tu Borusion. Ida ma nung maro hatuon mi. Ida ma ihutu ibana do upana. Jala pamalosonna di jolona. Jadi guaron ni halak manasida bangso nabadia akan napiniluan ni Jahoba jalaho targoar na hinaholongan huta na sosita di konot tobe imasahat na martuado akan natumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Tauduti mo maredde siyan buku edde nomor 605 ayat sada lausrim mahamu jonjong. Los maroham Tuhan taro umong sa suri ukam roham jampun raja marende masuri marende masuri marende masuri. Tahatidakon maha porseautai songon na hinatidakon ni dongatta sa porseaon di sadok portibion rap mahita mandok ahu porsea di dibata Jahuba ido ama parguguna suatu dusan na tumupalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di dibata Jahuba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siya tod di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di pangunguan ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahu gudul tu siamun di bata Jahuba amanai pargugu na sohatu dosani di sima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea iton di porbadia jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan nyala Kristen akan nabadia. Doho dia sesani dosa. Doho dia tai na mandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak na mate. Doho dia muluan na sora suda. Amen. Udul mahamu. Sunggul-sunggul di hita di pesta Natal tanggal 25 Desember 2021. Pesta Natal dohot ulaun nabadia na parjolo. Sadarion Sabtu tanggal 25 Desember 2021 ima pesta parjolo pardingotan di hatu tubuh ni tuatta Yesus. Patu paot tado parpunguan songon na somal, ima bahasa Batak pukul 8 wib, bahasa Indonesia pukul 10 tolu puluh wib, dohot pukul 10 wib. Dung sidung jamita, pasahat pilihat tujolo nilanggatan dohita bahen tupakta tu pakubasion ni diakonia sosial HKBP, Caritas Emergency. Jala tapatu pamai di hudulat tabe laos diuduti tuna maru laun nabadia. Paduahon di hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada ima pesta paduahon pardingotan di hatu tubuh ni tuatta Yesus. Patupaon ni huriatta do pesta Natal paduahon ima parmingguon bahasa Batak pukul 8. Dohot permingguan bahasa Indonesia pukul 10 tolu puluh wib. Jala diuduti marulaun nabadia. Pesta Natal bersama keluarga besar HKBP Kebayoran Baru bermasmur pukul 10 wib. Dung sidung jamita pasat pelean tu jolo dohita ima tu pakta tu ulaun radio bona pasogit.
jala tapatupama di hudulat tabe. Napatuluhon, reservasi permingguan. Reservasi di permingguan di hari Minggu 26 Desember 2020 sadap pukul 10 WIB HKBP Kebayoran Baru bermasmur nungabe ditutup. Tu ruas naso reservasi boy mandohoti permingguan marhite live streaming Masmur TV. Tabegema virtual choir Serapim.
suku Ede nomor 50 ayat sada dot udutna uhut pasahat peleat sada A dohot sada B. Dameni debatana sumurung, sian salhut naroha, imana mangaramoti ati-ati dot pikiranmu, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin.
Puriananya sian di Tuhan Yesus. Selamat Natal ma dihita sudena horas ma. Tajakon ma barita nauli di pesta sonari pesta parjolo. Parsal di parningotan hasa sahur ni Tuhan Yesus. Parningotan hatu tubunai baluaon kita sian hadu sauta. Di enet sian evangelium ni Lukas. Binduna paduahon ayat 1 ayat 7. Hujahama dihita tangyau kamu mahatani di mata. Dungi Roma ujui paretasian Kaisar Agustus ikon suraton nasa jolmani gonggoman na pamirangan parjolo mai uju di gonggo misi Quirinius tano Syria. Jadi borhat masa sudi asa disurati ganup tu bonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea. Sian Nazaret nakok tuluat Judea, tu tani si Daud namargoar Bethlehem. Allah sian peparan jala margani si Daud ibana. Pasurat todirina rabdot si Maria orwanai naung gabi-gabian. Jadi dinani sini nasi dagok ma arini hangoluanna ditubuhon ma anak buah bajuna. Di borhos ma, di peakon ma tu bagasan panggagatan, ala soadong inganan nasim di parmianan nasida, imang usahatna. Akadongan ganut taudo, tabigi narasion, ganut tahun, dan ikut pajupang dohita di narasion. Jala adong don pistar mengkomunikasikannya dengan bahasa-bahasa sastra. Anggo di Natal SP na julu, na kemarin dibuat dalam bentuk fragmen ada narasi menghantar, mengajak, menggugah perhatian kita pada peristiwa ini. Kita suka lomoro hatta patu pahon parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Jadi pesta Natal ta ima dang nanain pesta ulang tahun. Di namar Natal kita, nama motivasi kita adalah marningot hatu tubuh ni Tuhan Yesus di tengah-tengah di Portibion na patu pahon hasesan. Marningot haguguk ni baga-baga ni debata napi nasaut mulai sian pada nai baru jala aguguk nai ima dina tubuh Kristus di Bethlehem. Ida kamu mak so dia motivasi awal nai ujui di bagasan gonggongon ni si Quirinius ikon di pasurat dirina. Memang tujuannya samurai bana mengaluli pajak, membuat pajak. Jadi akan mangarato karena dia mulak biju kamu. Jadi sabinoto pajak munyon, pajak sianan son, pajak sianan nasal. Memang imah mulai sian najolo sangat dibutuhkan pajak, sangat dibutuhkan orientasinya untuk mencari. Apakah itu untuk pembangunan ataukah untuk kepentingan, kita bukan neng tusi idauta. Alai kelaliman panggonggomi yang lalim hanya akan mengakibatkan kesengsaraan bagi rakyatnya dan tentu gabe merdu sama parangan nai alai umar dusabdo nasida nama bain parangan nai mardosa. Ima natarida mulai sieni gabi tarida ma wah pahit do HP. Apalagi selalu dikatakan dang adong inganan parmianan nasida. Gak ada satupun yang memberikan tempat. Jadi saya ingin mengajak kita berimajinasi sejenak. Piga luat na di dalanan nasidai dan sangat jauh seorang suami
dan seorang istri yang sedang hamil tua berjalan ratusan kilometer. Ini sangat sulit sebetulnya. Alai itu saudok netuari, kesulitan, kepahitan yang dihadapi itu tidak sebanding dengan berkat kesenangan dan kemenangan yang dihadapi, sukacita yang diterima. Alhamdulillah memang di dengan kesulitan yang luar biasa mereka tertati-tati, alai seorang saud do seorang. Dadaholan perjalanan ini yang sangat menyakitkan. Yang sakit itu nama caya cip ima. Tunggak sodong nanggusa dan nawulu mancakon. Oma najujut digambarhon. Sering mahita pajupang doton ganup dot Desember. Jala Marsiadu Mahita menarasikannya. Ada yang bentuk sandiwara, drama, fragmen, puisi, dan lain sebagainya. Bahkan ada yang dinyanyikan. Marlubbama. Ujungnya gabi cari untung juga kan. Ada juga yang terkenal gara-gara itu. Ale terlepas dari sini. Awalnya. Jadi kepahitan itu apabila kita jalani dengan baik. Dan kita tidak pernah goyah dengan itu, memang akan menghasilkan sesuatu yang sangat manis. Ya? Barang siapa nasai mangasahun gugu, papu di uhum, mangasahun wasona, mamben gudang halak na patah hati, bagi terlunta-lunta songon Yosef dot Maria. Pada akhirnya mereka akan tersingkirkan dan terbuang dari hadapan Tuhan. Itu asa molo ganup tataringotion, ganup mahitan weng, parjolo pesan ni turpukon ima. Apakah ini berulang dalam kehidupan kita setiap hari? Ini pertanyaan yang harus kita bawa dari sian parmingguanon, sian pesnaon. Apakah peristiwa perjalanan Joseph dan Maria yang berujung dan berakhir dengan sukacita di kandang domba itu terjadi pada saat kita sonari? Ai buasa gabi adong suku-suku non ima nanaeng mandok tuhita. Akankah kita mau membayan rade membayan inganan didirita ditongani bagasta asamian Yesus itu masihkah ingot kamu akadongan anggo simbolisi las dorohana mulai dok kamu ausong leader mulai dari kebaktian pertama sampai kebaktian 5 silakan, asal setelah itu kamu di dalam gereja ngantuk-ngantuk, kamu di dalam itu kamu WA-WA-an dan lain sebagainya. Nggak apa-apa. Silakan. Saya mau jadi pejabat gereja, rajin gereja. Oh, iblis juga senang. Nggak apa-apa, silakan. Asal kamu juga sambil ikut dunia ini. Buat kebijakan orang yang menderita. Bain lomom di sini. Nggak apa-apa. It's okay. Au neng marminggu berkebaktian, wah denggan. Asal mah di garejaya oh modohodok manang mengganggu donganmu. Silakan. Enggak apa-apa. Au neng gak marsuk merdongan saripe, ya silakan. Asal kau jadi suami yang suka selingkuh. Asal kau jadi suami yang tidak bertanggung jawab. Asal kau jadi suami yang suka memukul istri. Asal kau jadi suami yang lain sebagainya. Asal kau jadi istri yang tidak bertanggung jawab. Asal kau jadi istri yang begitu. Gak apa-apa. Semua keinginan kita oke, it's okay, itu simbolis. Itu, it's okay, silakan.
Mau jadi pemusik mulai dari sesi awal sampai akhir, silakan. Mau jadi song leader, silakan. Mau jadi pengkhotbah, silakan. Asal setelah itu kamu tetap ikut gua. Wah, ini luar biasa. Oma nuaing perjalanan kerohanian kita. Alana hita imam musafir yang sedang berjalan mengembara di tengah-tengah Portibion. Hai musafir, perjalanan kerohanianmu masih panjang. Akankah Kristus ada? Engkau libatkan? Odo pesan Natal di kita. Alabuha, Kristus datang ke tengah-tengah dunia, tutonga-tonga di Portibion, patu paun haluaun, hasesan di dosa. Patu pahon pabotohon balga di holong di rohani di batatu Portibion, songoni nang tuhitan dan ditoppa tudos turupa dohot pangalahona. Hasa saur di Kristus tutonga-tonga di Portibion didahului diawali kepahitan nih perjalanan sepasang suami istri yang harus bertanggung jawab dina dipasahat di batatu nasida misi asa gabe dogan saulaun di batatu nasida mewujudkan shalom ima damai dot las di roha di Portibion. Joseph dot Maria diberikan tugas untuk melakukan itu dan mereka melakukannya dengan baik karena kuncinya adalah anggona tuari di dok las dorohan di bata tu akan nama biar mida ibana las dorohan di bata tu nama ngido pangurupion tu ibana alani untuk memenangkan perjalanan kerohanianmu di tengah-tengah ni hasianganon bican di luas di bata nopi humangulu bican di luas di bata hitam menggulmit di hasianganon. Kunci suksesnya adalah takut akan Tuhan, minta pertolongan padanya, libatkan dia dalam kehidupanmu. Sotung torulang muse perjalanan sian Yerusalem, Galilea, sahatu Bethlehem, dan adong halak naulo mangaluas manang memberi tempat tuji susi. Huriani Tuhan Yesus sadarion ditutuhi doroham itu asa didok Tuhan Yesus adong barita anang ajaran ni Tuhan Yesus mandok tutuhi ma saina bukaun nado. Mari Kristus sedang mengetuk, terus mengetuk dan mengetuk hatimu. Seberapa lama lagi engkau buka itu? Ukap mapitui aina yang bongot razai. Las dogma. Tuhan mian maho dia dongani mau rap mahita lau pasauton ulauni. Selamat hari Natal. Selamat berselancar dalam kehidupan ini. Ingat penderitaanmu, pergumulanmu tidak sebanding dengan kesenangan yang akan engkau terima, kebahagiaan yang engkau terima. Maka takutlah akan Tuhan. Loasma Kristus mian dingulum asai bana si gonggomho ibanado si paluao. Amin. Mulai ke Tuhan dia sinurham nama nungani amin. Tubuh seorang mian mau di rohana bibit. Jala dongani hamili Tuhan. Laho maka nguduhon ngulunami tarlungobi maka nguluhon barita naulina sian hoi asa unang berulang muse naso adong halak narade mangalean ho inganan parmianan rade mahamin waing huria dot parhalado HKBP Kebayoran Baru ganup marsada-sada mandop ingani mau Tuhan gonggomi mau marhite todimi. Amin. Hurianan Tuhan Yesus
asmarohata songon parmianan ni Tuhan Yesus ita. Tacakon maibana, mari dimahita, tasobba maibana, hut, tapasat maapiliata, jala dung sidung yan non patupota do parpadanan na badia, dia kadongan na akong anak konami di son molotung adong na so makatidakon ha porsyon na dope, unang pe jo dohot da, orang mangida maham, mari dimahita. Marindi maitang, dialau para diudiri, patu pahun parpadanan nabadia. Marindi maitang. Yesus namamu
ni debatana sumurung sian salut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna dot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amin. Martang yang mahitang. Ali Tuhan dibata para sirohan na sumurung amanami na di banua gicang. Asiroham. Toput mahami na pungudison. Adorang hupanga kami non parpadanan na badiyay. Leon maton di parbadia tu gandu pami asa ditubuhon haporsion na mangudu di hami. Asa positu rohanami di anak Tuhan Yesus Kristus. Nama kokop hami. Pargugui mahami macuadau diri nami. Asa tari untuk kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsion na manguli. Saya taiti ma roha nami, asal malungun hami tu banua gicang, asa saya masih hol hami pai mai mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan nabi naramaul ni debata tasakap noeng mangaton parpadanan nabadiai. Diwa ini tatibang maju mulu manang natau hita marulan nabadia. Asa unak konang uhum manang isisian di tahun. Ay holan naudu roha jalan manol soli rohana. Alani pambahenan na nasotore jalan na manopoti dosana. Jalan na porsia di hasisan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alaya kana dohot na maruan na badiay unang bedului sibulis. Unang bedi dati mardosa tuk padaw hamu ma rohamu na siya ni. Tunggo tapok kamu mahosom dot late ni roha. Alay pa ingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mati jalan naung mulak mangulu humokop hamu. Asa tahu kamu mangaton parpadanan nabadiai. Jong-jong mamu. Di bawah ini tetap kasih maju loro hatabe alusi hamuma sukun-sukunon. Di parhatu turoham do halak pardosa hosian hatu tubum. Dot alani pangalasium di pati ini debata. Molo di parhatu turoham do dok ma olo. Namarsa do roham malani dosami. Jala dipangi do roham. Neng malua ho. Nuaing sian dosam. Molo songoni do roham dok ma ulu. Di parhatu tu roham do. Naung Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mati dot mulak mangulu humakop ho mamursan jala manisa dosam. Molo songoni do di parhatu tu roham dok ma ulu. Olo doho manggota pun sian roham latini roha dohot osom ni roha. Aku ni olo doho mardingan dot halak na mangarsaki ho. Jalan na olo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham. Sesaun ni bata sudi dosam. Molo songon ni do roham dokma olo. Atong tapauduk be marohata jala tatopoti masudi dosata. Iutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi martang yang mahita. Ali Tuhan di bata manamina di banua gijang marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang do hami. Ajut-jut hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami. Nuaing dot sugut. Molo baloconomu tu hami. Khobar tu pambahenan nami i. Alai alani godang niasi dot holong di roham. Dot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehonmu. Humakop hami. Alani i umbain na hum hami mangido tuho. Asi maroham ni hami. Jalo mahami. Saya sesa sudah dosa nami. Jala leon ton di parbadia Tuhan. Asa unang margogo hami mangalo nasa. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohut mangulahon na hubar tulongo ni roham. Saliling di tanah odobe hami. Amin. Atong hamu aka namanopoti dosamu. Jalan nama uas dia sini rohani di bata. Saya sahat matu hamu nahina porsian muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus. Kudok ma Tuhamu. Pos marohamuna nungasesa saluhut dosa muna. Marhite-hite guarni de bata ama anak do tondi parabadiai. Amin alea manamina di banua kicang. Saya pinar badia ma guarni. Saya Roma Harazon.
Saya saut malongon di roham di banua tongaun sokon dan di banua kicau. Leon madihami sadayun hanguluan siapari. Sesa dosa nami songon panesan nami. Di dosa didongan namar dosa Tuhan. Unang hami tu dion tu pamuncunan. Palua hami sian pangabu. Aiho dan apuna raja undut agubun. Rodesa ngapon saliring dililim. Amin. Udul mamu. Tangyau kamu matonan ni Tuhan Yesus lau padirion parpadanan nabadiai. Bawa juga ya. Yang itu ya. Buka satu kesini. Tahu gitu. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borngini ujutar cehe ibana di dogma muliati. Dungi di ponggol limai di parleon matua kasisian nahud madidok. Jalo hamu jala pangan madagi kudoina nileon tu hamatian homokop hamu. Baik kamu masongoni, bain parningotan munadiau. Jala dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani di dogma muliati. Dungi di dogma tu nasida. Jalo hamu ma. Sudi hamu manginum siani ia panginumanon. Padan nai baru maun marhite-hite udarhu nani useon humok kopahamu. Bahin hasesani dosa muna. Saya baik kamu masuk nih bahin parningotan muna dia. Huriani Tuhan Yesus mengaradibe jalo hamuma dengan bahasa ni dibata asa martua daging dokter dimuna mari dimainkan. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalapangan dagi kudoi na dilehon tunga matian umakop hamu imana mangaramuti jala napa hoton rohamu marhapor seon tiban asa dihamu hanguluan nasa liling. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jala inum sudi hamu manginum sian mudar hudoi nadi usehon umakop hamu bayan hasesan di dosamu imana mangaramotu jala napahoton rohamu marhapur syaun tu ibana asa di hamuluan nasora sudah. Amin. Mulak mamu di bagasan kami. Didok tuh jong mahamu. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala pangan mak. Dagi kudui na dilehon tu hamatean umakop hamu ima nama ngaramuti jalan apa hoton rohamu
marhaporseaon tu ibana. Asa dihamu hanguluan nasora sudai pangan hamuma. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inumma. Sude hamu manginum siani. Mudar hudoi, naung diusehon, tuhamatean, bahen hasesaan ni dosa muna. Imana mangaramote jalan apa hoton rohamu marhapor seaun tu ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin inupamu. Aka naung selesai mangan dot minum hudul mamu. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma. Dagi kudoi naung nilehon tuhamatean humokok hamu imana mangaramoti jalan apa hoton rohamu marhapor seaon tu ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah pangan hamuma. Didok Tuhan Yesus Kristus, jaloma jala inumma sude hamu manginum siani mudar hudoi nadi usehon bahen hasesaan ni dosamu. Imana mangaramoti jalan apa hoton rohamu marhapor seaon di ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin inupamu sudah mahamu manginu. Akan naung mangan jala mingun perjamuan kudus udul mahamu. Taulah konet sada silang nabadie. Sudi tamang idion. Silang nabadiai. O malo pulo buki. Maralo Yesus
Martang yang mahita ring mahita jongjong. Tapasat ma pilihan na tapapungon tuadupan ni debata. Ali di bata manami na di banwa gicang hodo haruran ni salut silion leon na dinggandot na sauli basa na malitus. Hupasat hami masyan na ni leon mitu hami pilihan na mitu ho. Saya jalo may gabi uap na hukus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparasya kami pilihanon. Patimbulhon harajan mu di tonga-tonga ni huriam dot di porti bion. Buhay rohanami marhite-hite todim. Asalam tada hami gorang di silion leon mi di hami. Asalam girgir kami mandok muliate Tuhan marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puji ma Tuhan di bataleton di kujala nasarohaku di bagasan mamuji kuarna nabadi. Puji ma Tuhan di bataleton di kujala unang tukalupahon dengan di basana sudina. Ibana domani sadusam sudina jala ibana pamalu maka sakitmu sudina. Ibana palua kosam sian hamaguan. Jala dilehon tuho dengan basa don asin roha. Para si roha jala par dengan basa do Tuhan di bata labat tarimas. Jala para si roha godang. Dang dibaen tu hita na humbar tu dosata jala dang dibalocon tu hita humbar tu haja hatota sona sini rohani ama tu akana konna doa sini rohani Tuhan di bata dia kana makabiari ibana nunga takas di patuduhon di bata holong ni rohani tu hita dinamati Kristus humokop hita uju pardusa lupe hita atong dalam balua mahitan waeng sian rimas nadung gabi parpitor hita inorhon ni mudarne. Diwa ini saya pujion ni pamakudot, rakudot, nasa pambayan akudot. Tuhan di bataulat nyon rodi saling liling na martangiang mahita. Ali Tuhan di bata. Di bata na toktong na sumar mula na sumar pacurutan. Upuji hami maho ala saut tahim naung sinakapmu. Andorang sumarau jahat dope hasianganon. Dang tarabat si bolis sakapmu. Dang sudah tahim nabayay di bahin dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga. Naso haduduani. Di bahin ni mauliate maroha nami tuho. Ala naung saut sakapmu. Ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pamudu di hami. Asa malua hami sian dosa hamatea dot sian uhum. Jala macohot hami mangulahud dosa. Onpe saya si maroham di hami. Tugihon mahami tu anakmu. Saya bain mahami gabi siluam tu ibana. Asa upani halujon na hami ala nati naunmu. Nabirniti dohot hamaluton homokop hami. Asa ibana napuna hami. Jala hami napuna ibana. Saya sungguli huriam sadarion nak sadingot habal gaunmu. Dot haroro ni anak unagabi jolma. Lau pangulo kami pardosa. Saya sungguh lima kapar hala dunia uriam baritahun barita nauli tu salut hala. Naung patar hasangapom. Jalan naung jupang dame dot hasonangan. Saya leon mapitu naukap tu hala si pelibi gudot tu puraga munasin. Asarona sida mangului Tuhan nami, Yesus Kristus. Saya rajai masalut raja dot akasuruanna. Asa diboto nasida naung dileko raja jala Tuhan nasumurungi. Rodi saliling nililingna. Seleon gogo tu akan di bagasan pangujunan. Apuli akan marsak jala palua akan atar gogut. Saya tatap jala odingi akan pina buru-buru ni halak ala di guarmu. Saya dongani jala pasu-pasu mahami sudi. Akan nama godang rodi dak danap. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin ali aman hami.
Nabi Naugijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harazon. Saya saut malomo ni roham. Di banua tongaun songon na di banua kijang. Leon matuhami sadari unhanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panisa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugian tu pangicunan. Walu hami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di Batamaku. Di sedakut Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midawa. Di dupakun Tuhan di Batama buhina tuho. Jala di pasaur hon madamena tuton di munabi. Kudul maju kamu, Romatuson Sudi Parhubas. Huria nadiasian Tuhan Yesus. Kami jajaran Parhalado HKBP Kebayoran Baru, Song Adita, Parhalado Partohonan, Dohot Naso Partohonan, Song Leader Pemusik, Tim IT, Satgas Covid, Sudetahe, nang sebagai atas nama pribadi dot keluarga. Pasaton tabi dot horas-horas tuhita. Selamat hari Natal ma dihita. Dame ma dihamu, dame ma nang di Portibion, marsangat matuhata. Oras. HKBP Kebayoran Baru bermakmur. Yes, yes.